Тахана марсхьокху беттан 31-чу дийнахь 25 шо кхечи Дагестанерчу Хасавюртахь Нохчийчуьра хьалхара тӀом сацош барт хилла. ХӀетахь президентан декхарш кхочушдеш хиллачу Яндарбиев Зеламхин пурбанца эскарийн баьчча Масхадов Аслана, Кремлан векало Лебедь Александра машаран кехат дечахьдира. Иштта куьйгаш тӀеяийра бертан кехатан Оьрсийчоьнан кхерамзаллин кхеташонан секретаран гӀовсо Харламов Сергейс, Ичкерин вице-президенто Абумуслимов Сайд-Хьасана. Цул тӀаьхьа официалехь дӀакхайкхира Нохчийчоь хьалхара тӀом бирзина хиларх. Республикера арадехира Оьрсийчоьнан федералан эскарш. Ткъа Нохчийчоьнан статус яларх хаттар дӀатеттира 2001-чу шеран гӀуран беттан 31-чу дийне. 2002-чу шеран оханан баттахь вертолёт духуш хиллачу катастрофехь велира инарла Лебедь Александр. Ткъа цул тӀаьхьа ши шо даьлча Оьрсийчоьнан къайлаха сервисо девкар-ойла вийра Масхадов Аслан. Сегодня выбили почву.